Пуш уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Раҫҫейри архив ӗҫченӗсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Республикин патшалӑх истори архивӗ Раҫҫейри чи пысӑккисенчен пӗри шутланать. Ҫак тытӑмра чылай ҫул вӑй хуракансем те, тин ҫеҫ ӗҫлеме пуҫлакансем те пур. 1720 ҫулхи пуш уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче пӗрремӗш Петӗр патша патшалӑх актне алӑ пуснӑ. Тӗп регламент е устав ят панӑ ӑна. Хальхи вӑхӑтра архив фондӗнче алӑпа ҫырнӑ кӗнекесем, патша вӑхӑтӗнчи хутсем, суд ӗҫӗсем, чӑваш халӑхӗн пултаруллӑ ҫыннисем ҫинчен калакан документсем упранаҫҫӗ. Шкулта вӗренекенсене, студентсене, наука ӗҫӗ ҫыракансене ӗлӗкхи хутсене тупма ҫӑмӑлрах пултӑр тесе архивра ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ мелсемпе усӑ кураҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра документсене электронлӑ формата куҫараҫҫӗ. Палӑртнӑ тӗллевсене архив ӗҫченӗсем малашне те вӑхӑтра пурнӑҫлама шантараҫҫӗ. Чӑваш Ен ҫулсем иртнӗҫемӗн мӗнле улшӑнса пынине ӗлӗк картографсем, халӗ вара архивистсем тӑрӑшнипе пӗлме пулать. Кашни ӗҫ республикӑшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ.